Davi ŋutɔŋutɔ, Davi ŋutɔŋutɔ. Eish. Wò ŋutɔ nenye dze agbagba ne nànam Tasty Treat Biscuit kpakple Milk Snow Cake ma nenam ŋtsɔ ma. Hɛ ɖeka ɖe ebe ŋkɔ. Mebe medzi Tasty Treat Biscuit kple Milk Snow Cake na nye master. Ye nyo na amegbetɔwo. Akakanesh, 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 benga, benga, bamijo. Atanam the mad one. Ah, mata na xɔ. Ke tɔnye ɖe? Hã? Ne ɖe dzim aƒla dzra, dagba na yɔ 0550 679 170 alo 0503 123 456. FDA da asi ɖe bɔblɔɖoɖo sia dzi. Yoo, míaƒe nukpɔlawo, fienyia Avenɔ TV ege ɖe Tɔgbui Solaga Akakpo Evelia Bɔlɔve Ŋɔnɔƒi woƒe du fia dzi be ma aɖo dze kpli. Ke mate ɖe tɔgbui ŋuti a, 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 ado gbe ne tɔgbui. Tɔgbui medɔ go lo. Ame. Medɔ go. Agoa nenɔ afi ma. Ame nege ɖe eme. Eyoo. Ah, ke malo gbe kpli o. Egbe neva. Axo fie. Mexo fie míaƒe ame. Edɔ. Ɖeviawo. Woli. Tɔgbawo. Wodɔ. Mamawo. Woli. Zatuawo. Wodɔ. Eklowo. Woli. Kosiawo. Wodɔ. Kaklakua. Woli. Mietsi ɖe agbea. Wodɔ. Aƒonemawo. Miedɔ. Ɖeviwo. Woli. Zikpuia. Woɖia o. Mesiame. Wodɔ. Miefɔ nyuia. Miefɔ. Akpe. Miefɔ. Akpe. Woezɔ. Yoo. Zazaza. Ya. Ao tɔgbui. Ago. Nya nye me le afɔvɔ ɖeke dzi o. Wo ŋutɔ nya be egba enu ye va ke fia enuwo va bu ɖe mí keŋ. Ke míaƒe Avenɔ TV eva die tome be míage ɖe míaƒe ame tsitsiwo kpo nuteƒe ye blemenyawo, xotunyawo le wo sia, míage ɖe wo dzi ale be woaɖo dze kpli mí, mía, mía, míaxɔ ɖaŋutsotso ɖewo tso wo, ɖa, ɖaŋu, ɖaŋu geɖe tso wo gbɔ yi ke ada ɖi ne mía viwo etsɔ yi ke gbɔna hã woava nɔ enu srɔ̃m tso eŋuti. Egbea Avenɔ TV ege ɖe nɔwòƒe le agɔʋe me mía aɖo dze kpli wò. Afɔe dzi mele nyi. Akpe. Ewɔe zɔ. Yoo. Eva lɔ ɖeka. Mexɔ lɔ eve. Akpe. Eye ma. Yoo. Hafi míage ɖe wɔna katã mea, míaƒe nukpɔlawo woadi be yewoasi tso nutowo ŋu me. E, na yewo ŋkɔwo ne wo, ame yi ƒomevi nènya hafi míage ɖe wɔna dzi. Akpe. Yoo. Enye nye tɔgbui Solaga Akakpo evelia. Bɔlɔʋe ŋɔlɔ̃fiwo ƒe ɖusi fia. Akpe. Gake mele agɔxɔ me fia. Ee. Meƒle anyigba ɖe gɔxɔ me ta. Mele gɔxɔ me. Akpe. Yawo ɖa kple memli ɖa. Mevea ʋua eziƒɔ le bɔlɔʋe ŋɔlɔ̃fi. Tawoe zɔa ke. Meyo mezɔ ɖe ŋu. Etɔgbi hafi míage ɖe wɔna dzia, eyo ŋkɔwo ne mí. Ye nukpɔlawo hã woadzi be yewoanya me ka ƒome ka me dziwòlawo, dawo kple fofowo woe nye ame kawo. Eyo be matsɔ dze gɔmea. Danye yi gɔme yi yɔ ge ma la gbã labe ye nyi nye lɔlɔtɔ ŋutɔŋutɔ hafi fofoe ŋkpe evelia. Danye nye mina o kɔdzo gbo avumatsoro tso bɔlɔbe. Fofonye ye nye Jonathan Anigbi Kɔshi Akakpo Kabitai. Wo ame mawo katã wonye ame yi nugbɔwo. Ke wo katã wotso Bɔlɔve. Wotso Bɔlɔve. Dawo hã tso Ŋɔlɔfi. Bɔlɔve. Dae tso Bɔlɔve. Fofoe tso Bɔlɔve kple ŋɔlɔfia katã. Danyewo kpa ɖe etsɔ ʋenɔƒe do. Ee, dada gome kɔa. Evenɔƒe do. Evenɔƒe do. Aƒe ka me, ekpɔ ka me. Saka ƒe me. Awudiƒe me. Tɔgbui hafi mía age ɖe ŋgɔgbe ɖe ebe dada kple dawo kple fofo wozɔ ame yi ŋgbewo fia. Edɔ ka wɔlawo nye hafi dɔ ka wowɔna? Danye asisalae. Le míaƒe ɖevia me kɔa, ye ɖaa nu ne sukuviwo. Amadetsi, yakaeke, bɔbɔ, kanklo kple nu yi mewo katã. Ke me tɔ tsie me de ta mi ge ko. Mi ta gɔ̃ hã o. Ee, ta danye wo dɔ ma le bɔlɔvea kɔa. Danye kpɔ sukuviwo dzi. Egblɔe be nublanuitɔe be womegali fia hã. Womegali o. Eye wo etsi hafi wotrɔ megbea? O metsi. Metsi. Magblɔ be danye eno gbɔnye ʋuu. Eku míeɖi. Míeɖada nɛ kɔsiɖa ɖeka megbea, ye wolé eme da ɖe zi dzi. Oo, abe fia ene. Abe fia ene. Game fofowò le agbe. Fofonye le agbe. Fofonye le agbe. Ke fofowò dɔ ka wɔla ya nye? Kaɖitae. Ɛɛ, ewɔ mesin dɔ hã. Edɔ ɖe sia ɖe. Yi ke nàtsɔ nɛ kɔa? Ewɔ ge no fia. Eƒe kɔe metsɔ. Ɖaŋu le mo nɛ. Ee. Eƒe kɔe metsɔ. Ewɔ ŋutɔ ɖe eya ta amewo negblɔ be dada ye nɔ nu ɖam ne sukuviwo le sukukpo dzi. Fofowo hã kapɛntae. Woma yiwo ɖe mɔkpɔkpɔ su asiwò nète ŋu ade sukua? Mede suku. Mede suku tso eƒe 1850 me. Ye medze suku gɔme le Bɔlɔ ƒe ŋlɔlafi. EP Primary. Ke eva wu nu. Meva wu nu le Anyako AA fia, Aŋlɔ wɔme fia Middle School. Le ƒe 1870 me. Eye ma egblɔe be dawɔ kple dziwòlawo dɔ ye wɔlawo nye. Miame nenie wodzi? Le danye gomea, míame asieke ye danye dzi. Wòe nye vi nenelia? Enye nye tɔ̃lia. Le nyɔnuwo. Nyɔnue dzɔ gbã hafi fonye kɔsie dzɔ. Kɔsi yome wodzim ɖo. Ke ne nyɔnu ɖe medzɔ gbã kɔ ke ne besae nye. Ne besae menye. Akpe. Ye ma. Akpe akpe. Eye ne neva de suku nu suku vɔ ɖe dɔ ka dziwòlawo wohe wo ɖe ŋuti ɖe dɔ wofie dɔ ɖe wo ŋutɔ dɔ ke neva wɔ le wò sukudede vɔ megbe. Magblɔ be fofoe de agble. Danye hã nenema ekpena ɖe woƒe dɔwo ŋu. Ta tso ɖevia me kɔa, wohem ɖe edɔ mawo me. Mele sukua me de agble. Mede atɔƒo. Labe tɔ ŋue míele. Ke eyi meva do go hã, alɔme meva nɔ o, fofoe si o. Ale o. Yi neva do go gbalẽ adre. Medo go gbalẽ adrea. Do ŋgɔ yi ke mele form 1 ye míaƒe nufiala egbe ko ezɔ ame yi nugbe geshin do ameku. Ena mewo common entrance ɖewohĩ miasie kpɔ be common entrance me pass ne nu yi ma form 1. Xɔ dzidzeme. Menye nyavi o. Ta míaƒe titsa be fofoe gbɔ be dze be wɔɖom ɖe ene suku. Suku kɔkɔ. Eye yɔ mi le fia be senior high. Alo? Me nenema mieyɔ me. Gake fofoe be ega meli o. Míele dzi ʋuu. Meva do go. Míaƒe titsa gava be dze be mayi ɖe esukua. Mayi sukua dzi. Fofoe be ga meli o. Vɔ susua he ɖe mɔ. Susua ɖe mɔ. Susua ɖe mɔ. Nyemeblɔ go. Eya menye adegbeƒoƒoe o. Ee. Ko le leke wòva nɔ. Ko mete ŋu va yi dzi o. Nyemete yi dzi o. Edɔ ke neva. Meva wɔ nui. Medze agba. Ne melɔ̃ vɔ, avɔlɔ̃lawo míenye. Ne melɔ̃ vɔ, ede tɔƒo, ede agble, mekpɔ ga aɖe. O ƒe 1880 me. Wobe woame xɔm ɖe gbadagbawo. Nye sodza. Sodza. Ee, gbadagba nye sodza. E, megblɔe ne fofoe be meyi ge, fofoe be nye meyi ge o. Ebe sukua hã mewɔ yi ŋgɔgbe yi ne sukua mewɔ yi gbadagba hã egave ɔgbe. Nye menya ɖe ɖo dzi be manye ɖɔkplɔla agbledela va de asi ne nye kui o. Mayia tukaɖavi aɖe dzi be yeage ɖe enye kple fofoe domi. Ke danye ekpɔe ʋu be ao. Yeakpɔ tɔe ga ye hã zɔ eme nugbe Walter tete akakpo abɔbi. Tɔnye gã va wò nui ne fofoe be kamasa ewoe mete nui wɔm ne ɖevia o. Ye wòbe yeayi ɖe afia ɖe ne be ao ɖe asi ɖevia ŋu nɔ yi. Hafi fofoe va lɔ̃ ko medze mɔ. March 1963 ye meyi ɖe Kumasia. Ɖe hafi nàyi ɖe eŋlɔ gbalẽ alo leke mɔ ke dze nèto ɖeko kplɔ kɔ yia? Eo etsã ma application ŋlɔ go. Ke ɖaseɖigbalẽwo kple ame ŋkɔgbalẽwo ye nye testimonial. Ye ko tsɔ ge nala ayi wɔkpɔ ne wokpɔe ale yi ke ne wò dɔe, nu yi ke nète wɔ le sukua woalɔ̃ axɔ wò. Wò gbagbadzedze le dodokpɔwɔnawo me. That's it. Kɔa, nye testimonial eli, eli fifi lae. Ale be master Kɔtogo Dɔvlo yi ke va zu pastor ye nye míaƒe nufiala. Eko ŋutinya ale gbegbe be labe mexo cup geɖe ne sukua. Le wɔna ka me? Le duƒuƒu. Oh. Volleyball. Ne lo blɔ. Emɔ katã. Efia be lãmesẽfefe. Oh, menye nya vi o. Tɔgodo ma gba yi meble o. Kɔa edie testimonial ame alo ame ŋkɔ gbalẽa me. Eye medui ɖa o. Woxɔ. Gake dodokpɔa le ŋu lo. Megblɔ ga ne ma wɔnɔ agbalẽ dzi ko wobe aye me o. Dodokpɔa míeva ya wɔ hã nye ga le gbã le Kumasi. Ema ya yevuwo te míeto. Hafi na yi sodza miato yevuwo te. Yevuwo nye míaƒe sodzawo ƒe kɔmandawo. Ema ye yevuwo li. Ale be Major Brown, British yevue alo English yevue. Eva kpɔm ʋu be a ɖevia ke yeaɖui ɖe Junior Leaders Company. Nyemetsi o. Eƒe neni nɔ? Eƒe 80. Oh. Mexɔ ƒe 80. Gake wo nui ʋu be ne wova ko afɔkpa ɖe ebutie woyɔnɛ. Butia wokɔ vɛ size 12. Nye sodza fɔkpa. Sodza fɔkpa. Kpekpe vava. Wobe nye madi ne yewoakpɔ. Medoe vɔ. Wobe nye mazɔ. Nano bla o. So tɔgodo makpa. Meɖe afɔ gbãtɔ ekpɔtɔ dzi me zã yi kloe. Kɔ ezu be nye susuwo le nu ya ŋu be koko aze be va wɔe. Ee. Ta mewɔ nui medze agba ezɔ eyi wobe matrɔ gbɔ metrɔ gbɔ. Evo the boy can do. Nenema wò nu ye ma. Enye ɖewo xɔm. Eke ɣemaɣi abe nuwo nègblɔ fia be le nuwo me nèto hafi woxɔ wò ma ɖe, ɣemaɣi mele bɔbɔe be ne nuwo be yewoakpe ke o, wote ŋu axɔ go na adzi kɔba ɖa to teƒe ɖe ko woaxɔ wò. Nya ma meli o. Me meke xɔ ge taflatsi mehewo miahe ge hã dzogbeawoe. Wobe beturi yafari. Ese gɔmea? Wobe yevue gblɔe la. Beturi Yafari. Ee, Beturi Yafari. Míaƒe nukpɔlawo, medze ɖo kple tɔgbui Solaga Akakpo evelia, eɖusifia ne Bɔlɔve eŋɔnɔƒi ye edze ɖom nam, exotu nam tso eƒe nu yiwo me wòto le eƒe ɖevime. Ya dzi ko míele, míwo ɖeka kpli mí. Tɔgbui, metrɔ ve gbɔwò. Míenɔ enu ƒom tso ale yi ɣemaɣiwo enɔ bɔbɔe be nàdo nane ɖe akɔ, atso nane ato kpɔ godoe ko woaxɔ wò hã, ebe menɔ eme nenema o. Eye hafi nèva ge ɖe wova xɔ wò zɔ, dziŋu nenie miewɔ exo hehe abe sodza ene? Dziŋu nenie wowɔ ne mi gama? Míexo hehe, menye nye ɖeka o, míesugbɔ. Míexo hehe dzinu ade. Dzinu ade. Ee. Oye míewu me vɔ ɖe. Enya gãe. Tɔgodo makpa. Enya gãe. Ema yia míaƒe dukplɔla xoxoa Kwame Nkrumah ele zi dzi. Ame menya be. Nye dukplɔla gbãtɔ. Yes. Woɖo amewo ɖa be ne wova etsia ame ɖevi zazɛ̃ yiwo ke dodo. Ne wokɔ vɛ woanye yeƒe bodyguard alo ye ŋudzɔla. Mefia be wogbɔna wodɔ mo ɖe woatsi amewo le mia me, mia me yiwo dodome ɣemaɣiwo me. Eye ma. Ke eyi míedo go le míaƒe asaɖa bɔƒea, ye ko wova mía asitɔ me mía dzi. Tɔgodomaʋa mato nyateƒe nɔ. Míehe gbeviwo alo ŋlɔviwo. Wotia mi me nye nye nya vi o. Ɛɛ old soldier Lawrence Awunyo. Ye hã le eme. Dukametɔwoe. Ya ʋevi. Ɛɛ etso fofoa tso Sara me. Dada tso oh ɛɛ Dagbamate. Nenema kee nye tɔgbui Samlafo evelia si ƒe efia. Ee. Mía me mawo tsã. Míesugbɔ ŋutɔ. Egblɔ nya ɖe míetrɔ va afi. Egblɔ nya ɖe be eyiwo va tsia yewoa wo ŋku be yewoa ʋegbeviwo ko tsia. Nu ke ŋkɔ wokpɔ le ʋegbeviwo me zu be wo ko le be woatsia. Bunɔnu dukplɔla ŋu dzɔm. Eye ma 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 to nyateƒe nɔ me megbe vie. Labe míaƒe hehexɔxɔ ŋkeke gbãtɔa, o ebluviwo le mía domi zã. Gake yi ke lãmesẽfefe wɔwɔ ye gbãtɔ na wò nɛ míeyia menɔ bɔbɔe o. Nyemeble o. Meno bɔbɔe o. Ale be eyi míekpã vɔ ezã me. Ebluvi woame atɔ̃e si le mía domi. Ke míeƒe gbeviwo míeva nu xlɔ̃me mía nɔewo be ao naneke mele mía de o. Ne woasi efia ke do ŋukpe ƒomewo. Ɣeyiɣi míewɔ nɛ míele dzi. Míele dzi míexo hehe ma. Menɔ bɔbɔe o lo. Menye yi ke dzɔdzɔm fia ɖe sodzawo dzi kple polisiwo dzi. Ao, mele míɔ mía gbɔ nenema o. Ee. Ke eye wova da mi ɖe eye wova tsia mi nenema edɔ kawo miewɔ le dukplɔla nɔƒea? Eye ma. Mía míekplɔ dukɔ ɖeka le Akame. Ye nye Paul aƒemeku. Akame ɖeka. Akame. Ne yina ɖe tokɔ. Eye ma. Eye wotso Sonto woku. Eye wotso Tegbi woku. Etɔgbi. Ago. Ema yiwo gblɔm nèle fia wotsia mi. Miaƒe gbetɔwoe nɔ dukplɔla ŋuti. Ema ye nèwu mia hehexɔxɔ ŋu anye ƒe ka me? Woda mi ɖe dukplɔla ŋuti be miadzo dukplɔla ŋu ƒe ka me? Eƒe 1183. 73. Ee. Game dukplɔla miawoe nɔ ŋuti dzɔm ɣemaɣiwo. Eye ma. Eyi mienɔ dukplɔla ŋuti dzɔm ɣemaɣi leke wònɔ? Eo, míenye ɖekakpui zazɛ̃ aɖewo. Ta mate atso nu ya afia be nɔnɔmetata hã ko enye ma ye ma be ye nye ya ye yi ke menye Nkrumah ƒe bodyguard ya ye ya eƒe 1183. Edzo le lãme ne mi kala. Oh, menye nya vi o. Akpe. Ne eyi be me me bia nya ɖe be leke wònɔ dɔ kawo wode asi ɖeko miekplɔ nɛ ɖo alo ŋukpe ka miedo go ŋukpe ka me alo ɣemaɣiwo ma dukplɔlae miekplɔ ɖo vɔ ya ŋutie vɔvɔ le. Nanewo yi dzi nàte ŋu agblɔ ne mía. Ee, nu yi magblɔe nye be míawoe nye Prezidentia alo dukplɔla ƒe agbe. Fi ke wòdze be míado ŋgɔ ave akpɔ nɔnɔmewo ale ke nɔnɔmewo le hafi ava kplɔe. Nenye be dukplɔla teƒe aɖe yi ge. Wòyi gea, míeɖo afi ma. Míeɖo afi ma. Ewɔ nui ekpɔna be teƒea katã le efafa hafi ko ne míeyia nu aɖeke meɖea fu nɛ o. Míenye ɖevi zazɛ̃ aɖewo. Ee. Tso ma me eƒe nenie nènɔ dukplɔla ŋuti abe bodyguard ene? Menɔ ŋu tso Eƒe 1883 va de asi ne eƒe 1880 dzinu evea ƒe ŋkeke 29 yi ke dukplɔla yi ɖe avuléƒe le Hanoi. Ye wowɔ coup d'etat nɛ. Ok, miawo hã mienɔ eme yi kplia? Ao. Amea ne ne le afia ko miedzɔna ŋuti. Ee. Ya etɔgbi. Ako. Ema ne be e, mienɔ dukplɔla ŋuti. Vɔ hafi wòva dzo yi ɖe hafi wòava dzo yi ɖe e, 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 ƒugodo e, nya vɔ̃ ma nava dzɔ ɖe eyi mienɔ ŋuti ema yiwo me ɖe nu kawoe nàte ŋu aɖo ŋku edzi fia be woawoe do mo ɖa le dukplɔla ŋu dzɔdzɔ me? Ayo, tɔgodo ma kpa. Ebia nya. Taflatsi meno bɔbɔe o. Labe ɣemaɣiwo katã wodzi be yewoawu dukplɔla. Wodzi be yewoawu dukplɔla. Gake míele nu abe agbe ve ene ta mote ŋu awɔ nu o. Ee, eƒe 1880. Blade wɔ ne mea. Wodo mía devi aɖe nye polisi. Woyɔna be ameteƒi. Ɖewo nye ame tsitsiwo ase ŋkɔ kpɔ. Be ne va de tue le Flagstaff House. Ɣemaɣi míawo míenɔ Castle. Enye kple nye mate ɖeka John Ahadzi. Hafi nu yi ma dzɔ le Flagstaff House a. Leke wòkɔ dzɔ, leke nua dzɔe? Ee. Ame teƒea, ye hã polisi wònye wobe ne dzo nu ya ŋu le Flagstaff House a. O, ekpɔ mɔnu. Ŋutsu ma na ge ɖe eƒe ɔfisia ye wòde tue. Gake tukpea melɔe o. Oi. Tukpea melɔe o. Ekplɔe ɖo. Ekplɔe ɖo ʋuu va wɔ nui. Va ge ɖe ɔfisia. Ɣemaɣiwo wònɔ tua damee. Miabe yewo nye. Megbɔ ɖa. Etu etukpea me ŋku ma lɔ me o. Ke polisiwo ƒe amegã ye nye Yusufu. Ye ma negblɔ be nane de mo do ge ɖa. Yewodo ameteƒe aɖe ɖo ɖa. Ye be wòva de be ne va de tui hafi Yusufu ko fi ma ŋuti. Yusufua polisi. Ye hã le ŋku ma ŋu. Ke ma fia be mia soja kple polisiwo Polisiwo. katã wotsaka. Míetsaka. Ale be etua eya wòda hɛ etɔ̃lia ye lo Yusufu. Yusufu ku. Yusufu ku. Ɖe dukplɔla ŋu ƒo yina va tsɔ wu o. Yusufue. Ke nu yi va dzɔe nye be eyi wòwɔ nema polisiwoa etukpɔ woame atɔ̃e wotsɔna no. Ede nu ya vɔ. Ekpa katã vɔ. Ee, mete wɔ nui o. Wòdze be ŋku ma na lé ve nɛ. Fi wova xɔe. Gake nu yi va dzɔ megbea ya nyemate agblɔe o. Ne no ble o. Ee. Dela va gblɔ katã. Nyemate agblɔe o. Ko magblɔ be ema koŋua ye nye enu yi ke eɖe fu na mi. Tɔgbui, mabia nya ɖe, egblɔm kokoko be wode dzesi yewoa ʋeviwo ƒe nuteƒewɔwɔ ya ewɔe be wotsi mia dometɔ ɖewo mie dukplɔla ŋu dzɔm. Eɖe ma dukplɔla ye ma dam wole, ekpa medze eme o, ekpa medze kaka akpa va dze ame bu. Mia ŋutɔ hã ɖe mienɔ ŋusẽ ɖe emea abe ʋevi ene, ŋusẽ ɖe nɔ mia sia, dzideƒo ɖe ele mia si mietsɔ le afi mea? Tɔgodo ma kpa. Kpɔtɔ. Ne no ble o. Ee. Ehu ƒe nyae. Ee, gake le ŋu. Ehu ƒe nyae. Ayo. Ee, ta mítsɔe nenema. Ne nɔ yibɔ Ee, ɖe. míenɔ ŋu. Ee. Míenɔ ŋu. Akpe. Abe aƒeviwo ne. Abe aƒeviwo ne. Ee. Modzi mí ɖe gbe o. Ee, modzi mí ɖe gbea o. Wa. Efia, le ema megbe ɖe nu bubu aɖewo gava yi dzia? Eo, enuwo yi dzi. Enuwo yi dzi zã. Mete atɔ tsi ɖeka ve ɖe ne mi. Ee, le ŋkumagbɔnɔnɔ me ya efue míekpe gake wòhenye nusɔsrɔ̃ na mí. Ena be naneke mekpena atsi ŋu na mí o. Ne ame yiwo dze sie mí koa, naneke mekpena atsi ŋu na mí o. Míeyi afi aɖeke doa kpo nu o. Tɔgbui, dukplɔla ŋu nɔnɔ ʋu afi ma koe nye nènɔ ʋu kekea alo egayi ɖe teƒe bubu aɖe? Wogaɖo ɖe teƒe bubu aɖe? Matsɔe be eƒe etɔ̃ ye menɔ ŋku ma gbɔ hafi woɖi le zia dzi. Sodza me eƒe wuienyi ye zã ge nala hafi axo duzɔ. Ta eyi nu yi madzɔa, eku madzɔa, magblɔ be ɣesiaɣi meɖoa ŋku edzi ne 24 February aɖo koa, Ne mele afia hã meɖɔ ŋku edzi. Eye mewɔ kɔnuwo. Eye mewɔ. Leke le kɔ le kɔ kɔ megbɔna. Nu ka tae? Gbe ma gbe 24 February ƒe fɔŋli ma ŋkuma mele dua me o. Ewɔ ne ɖo le dua mea, ɖewohĩ ne mí katã míesrɔ̃ alo eye míatrɔ amegbetɔ. Gake ame yawo tso Tamale, Kumasi kple teƒewo va. Wo dometɔ aɖewo wozu yɔke. Wova be yewoava anye dukplɔla la le ee. Evɔ womenya be mele anyi o. Wonya, wonya. Ta ɣemaɣiwo wote wò dɔ ma, ɖewo kpe ɖe Ghana dukɔ ŋu boŋ. Ne menyoa, eʋu kɔkɔ ɖie gbɔsu gã ale gbegbe. Wòdze be aʋaʋu gãtɔ yi ke woyɔna be Mowɔg. Mowɔg. Ee, ya ne de bɔmbea kɔa, Exɔ hã tea kaka. Ye wova wɔ nui, ye wova da le nuya hafi wote kpe mía dzi. Eye womagblɔ be míewɔ nɛ D company yi ke me melea míawoe nɔ faster faster gbe ma gbe. Míeʋe vi woame atɔ̃. Ale be akɔtivi ɖeka ya míenɔ yɔm be hippo. Opare nye ŋkɔ gake eɖi enu ka tɔmenyi ta míenɔ yɔm be hippo. Ee. Enye megbe ŋkɔ mi tsɔ. Megbe ŋkɔ o míeyɔnɛ ne ye ŋutɔ. Ee wòle kpoto ɖe ƒomevi. Yi ko tukpe alɔ le mía dome. Nyaxa dzi wòmu ɖo. Nyaxa dzi wòmu ɖo. Vɔa míaƒe regimental sergeant major ye nye Ali Nakia. Ali Nakia be ada tsi dzi ese takuvi. Ema ta be nye ne ta. Hafi aʋa ke. Ne wò ma ko dzesi de ma fia be mie ne ta. Mie ne ta. Ko aʋa aʋa na tɔ. Etɔ. Kɔa. Enye ɖewo ge ɖe kpɔ me mía dzi. Tɔgodo magba. Meno bɔbɔe o. Meno bɔbɔe o. Va le mi. Míezu aʋa aʋa me le le leletɔwo. Mm. Hafi míatso Flagstaff House woakplɔ kɔ yi ɖe Reki Reki Regiment le Burma Camp-a. Ne ekpɔ aʋulã koƒea, aʋulã ɖuɖu maɖo o. Oh, mía srɔ̃wo hã, ɣemaɣia srɔ̃ ɖekae le asinye. Eye wòse nya, eho nɛ be míeku, míeku. Gake nyɔnu ya dze agba va yi ɖe nu ya ekpɔ me. Ye wobe ne yi ɖe 37 mɔtsoe. Edze agba yi ɖe mɔtre. Wova tsa amewo domi ʋu mokpɔm o. Yewobe nedzo yi aƒe me. Ɣemaɣia míawo míele Rikiri Regiment. Hmm. Rikitɔwo ƒe kɔmanda ye nye Colonel Dɔntɔ. Ebe no spray mi le gakpɔ me afi ma. Ŋkume kple ŋkume. Ŋkume kple ŋkume. Kpɔ ekuwo de míeyi ta hegbɔ. Ke kotokae va wɔ nɛ be o ɖevi susususu yawo eɖe fua la wogbɔna nuwo nye ge ne dukɔ. Mogawɔ nu o. Mogawɔ naneke mi o. Yi na amewo te ede to mí. Míetsi afi ma o. Abe aʋatsilawo ene o. Eh, tso ma dzia, wova ɖe asi mía ŋu wòdze be míano Burma Campua. Míaƒe headquarters le Burma Campua ye nye Meadowlands. Míewɔ nui. Míeva le afi ma. Enuɖuɖu hã zɔ agba. Egblɔ nya ɖe be ɣemaɣi wova lé yewo kɔ ɖe Burma Camp. Wozi mia dze da ɖe afi ma. Evɔ nane wònye dzɔdzɔ. Nu ke ge ɖe susu me no. Ale fifia mieva le ku kple agbe domi. Nu ke leke wò susu me nɔ wɔm na wò? Eyo ao sodza ate akpɔ gba ate akpɔ tsɔ. Ta afi ma míeɖoa well eye kotoka nya gblɔm ne Colonel Dɔntɔ ye no teƒe o. Hafi labe ɖewo fi se tuwo ɖe mía dzi. Uf. Ko mía míewɔ nui ba míatɔ ʋɔ na mí nye ma. Míewɔ ƒe tɔ le sodza me. Ke míakpe ɖe afi ma. Ewɔ sodza ate age ɖe sodza me gba aku gba. Nya ɖeke meku ɖe eŋu o. Ta susu aɖeke meli yi ke nabe yewɔ o. Edze ŋe ɖi ne ehe egbɔ kukue. Tɔgbui egblɔ nya ɖe be ɣemaɣiwo yewo nɔ afi ma ŋma nɔ dzɔdzɔ ma yeƒe aƒe nɔ dzikatsoƒo ale be eva nɔ dziem le afi ma. Ɖe ge ɖe sodza me hafi eɖe nyɔnu alo eɖi hafi yi sodza me? O, mege ɖe sodza me. Hafi eɖi. Mege ɖe sodza me. 1964 yi ke nye 1884 me. Ye nèɖi. Ye meɖi. Medzidzi hafi mía. Enu hã zɔ o. Ta ye hã nu wònye wòkpe. Mítrɔ va afi ya le eyi kotoka va ɖe gbe ma he abe mia ta ʋeʋli ene kuku ɖem ɖe mia ŋu ɖe ko le nuke gava yi dzi. Ye ma ye ma me gblɔ be woɖe asi mía ŋu míeva le míaƒe headquarters le Meadowlands. Gake wo mía ŋu dzɔm. Wo mía ŋu dzɔm. Be ame aɖeke magasi o. Ame aɖeke magasi o. Emlɔeba taflatsi magblɔe kple kakaɖedzi be menye sodza ɖe sia ɖee nye ale yi ke woda tu o. Nyemegblɔ o, menye sodza ɖe sia ɖee nye ale woda tu o. Gake wotso tuwo de asi na wo be ne wodzo mía ŋu. Mehe wo mía ŋu zɔ me ɖeka ɖeka edɔ lɔ. O. Edɔ lɔ. Etua le si o, edɔ lɔ. Etua le si. Etso wo asi ƒo ɖe etua ƒe aʋa me. Tɔgbi ma enye dzroea. Mi gbe ɖe teƒea. Etua le ame si wòtsɔ lɔ hedɔ asi le aʋa me. Ɖe ɖo blewulu. Etu le ɖi hafi kɔ afi ya míele luva glasi yawo. Ɖe míegbee kple afɔ. Ewɔ nu hafi wonɔ mía yɔm be o. Enu ye ega ɖe ɖekae. Ema fia be yewo le alɔ me eŋlɔ be ɔsi. Eŋlɔ be la. Eŋlɔ be. Mede abi ame ɖeke ŋu o ɖe. Ao. Ekpe ame lɔ ame ɖeke o. Enyo dzi be ko mi to zi. O nuka? Míawoe do go ku me. Agava ge ɖe ku me. Teƒe menya kpɔ. Nane nye nua. Ke ma fia be miagbe teƒea ko miesi le afi ma. O miesi ge ɖe barasa. Hafi o miayɔm bo nu ya ɖeka ga ɖe ɖekae dɔnɔwo nu dɔ ma. Míaxɔ aklasiwo míawoe ya enu yɔ. Wohe tu emia fia ma la. Ko tsɔ afi ma. Míaƒe kɔmanda ye nye David Gbɔn Zãlerego, Lieutenant Colonel. Ebe ao. Eyi woɖe asi mía ŋkɔa, eze be woama mí ɖe unit bubuwo. Amewo yi ɖe Tamale, amewo yi Sunyani kple Takoradi. Michel Camp Tema, amewo yi afi ma. Ke nyanya wova ɖom ɖe 48 Engineers Tesi Camp. Fi ma hã nye metia ko nye kpli míeyi me abe dadaviwo nua, woɖo mí katã ɖe afi ma. Míeyi abe mía ame 20 ene. Fi ma yi megava xɔ du hehe abe nu yi ene. Hehe ne xɔ ƒe nɔnɔmetata me. Eye ma abe engineer ene. Le soja me. Le soja me. Le unit ke ma. Field engineers. Field engineers. Yes. Ye nye 48 engineers. Mi xɔ he ku ɖe tu nya ŋuti le alo ŋka ŋuti. Afi ma wodoa mɔ. Wowɔ bridge. Ne wode bɔmb aɖe ɖe, ne wode bɔmb aɖe ɖe afi aɖea, be ne egblẽ nua, míete be egblẽ nɛ yi ke mewona o. Ye nye young engineer. Ye nye ya. Nyaselawo ne wokpɔe. Ŋkpɔ wokpɔ. Ee, kuma gblɔ va le. Oh. Ke tɔ fi ma ɖe mɔkpɔkpɔ ɖe gava va nɔa? Ega yi ɖe teƒe bubu aɖe. Oh, me yi teƒewo. Me yi teƒewo. Ke le field engineers ya. Oh, míewɔ nu yiwo. Ewɔ soja. Wobe edze be na anya gbalẽ. Gbalẽ nye zɔ. Wole nye training le Kumasi ya. Ya míewɔ dodokpɔ. Ya me pass. Me pass. Meva ŋkuma gbɔ hafi woɖo certificate aɖe. Mi trɔ va fi. Ema yiwo ka dɔ me wɔm ɖe eka nenie nɔ asi o? Eka nenie nɔ asi o ma yi? Eka ɖeke menɔ asi nye o. Womena eka ɖeke mi? Gbeɖe gbeɖe gbeɖe. Labe eyi míeva yi engineer wobe refugeewo míenye. Ame aʋasilawo. Ee, refugeewo míenye. Ta ka ɖeke menɔ asi nye o. Gake miehe le eme. Nu yi do dzidzɔ na mi nye be nu yi wo srɔ̃m mele. Ya ye koe nye nye taɖodzi. Yi ke ne medo go le dɔ me hã. Wònye nane anɔ asi o. Wònye nane anɔ asi. Magblɔ be eyi meva field engineers ya, ye hã wobe armed forces certificate, final certificate. Amewo yi ewɔnɛ atɔ gake mewote pass na o. Ee, gake yi me wonɛ eka le field engineers katã ɖeka ye enye kple ʋedomevi aɖe Walter Dosunu. Míawoe wɔ dodokpɔ, mía pass ne yi katã enumake. Ta wode agbalẽ me. Nye velia gɔ̃ hã va wɔ nui bo congrats congrats. Nuka congrats ya wobe nye me pass ne final nu ya. Oh. Ye hã le xɔ me. Ke magblɔ be field engineer sia ah dɔme vevi. Vevitɔ final nu ya. Ye va zu evɔ. Ye va zu eku. Eku me ƒle. Ɖe leke gome? Ee. Amewo be yewo wɔ nu yewo mo epass o. Kpo dzidzɔ wɔwɔe ne va ko. Ee. Ye ma egblɔ ŋkpe ka me yome ne to le field engineer. Eye ne tsɔ fi ma ɖe afi ke ne gava yi. Meva wɔ dodokpɔ le P office. Yeah. Oh. Oh. Ye hã megale gbã afi ma. Ɔbe eƒe nɔnɔme tata ɖewo dzedzem. Ee. Megale gbã afi ma. Ale be woxɔm abe P clerk ene. Yeah, ye ma ye ma dzedzem afi ma. Enye. Eh. Akpe. Ye afi enɔ afi ma dzidzi vie. Ee, eyi koŋue mewɔ nui 1970. Oh. Eye meyi ɖe P office. Eya leke dɔwɔnawo yi dzie le afi ma? Oh, P office ya fɔe míexena Yeah. ne sodzawo. Sodza yiwo katã le Ghana kɔ. Ƒe fetunyawo. Ee, ƒe fetunyawo. Ke wova ɖom ɖe eh, auditing department. Gakɔnta me. Ee, ne amewo xe fea, woɖoa woƒe bɔtiawo ɖa. Míetoa me, míakpɔe ɖa be o, leke Nane via ɖe afi aɖe. Ee, nane via ɖe afi aɖe. Afi ma hã, enukpeke amewo le afi ma. Ee, nyemeble o go. Nukpeke amewo le afi ma. Ne ne be nukpeke amewo le afi ma ɖe nya ka gblɔm le Ee, ee, ye ma. Labe ne vɔtsawo va nema, míedana wo ɖe steel cabinet aɖe me. Hafi nɔ eŋuti dɔ wɔm. Sikpɔ eh, signal regiment tɔwo le Bema campua, woƒe paymaster kple mía domevi ɖeka. Mía gbɔe ame yiwo katã yi ɖe pension, me yiwo ku, woƒe listiwo le mía gbɔ. Woƒe megbega kple. Ee, o, menye megbega o. Ale be mía domevia le mía gbɔ le audit office-a, etsɔ ame kukuwo ƒe ŋkɔ yi ne signal regiment tɔwo ƒe paymaster. Wo list ame mawo. Exo ga. Ema yia 46,000. Cedis a, menye ga vi o. Neni? 46,000. 46,000. Ee. 46,000. Menye ga vi o. Wohe ma. Ta yi wotso vɔtsia kɔ ɖo ɖa, wonya be mía yiwo lé ge ta. Aƒetɔa le míaƒe ɔfisia, edze agba. Enye kple alakplɔvi ɖeka, Edward Kɔbla Ɖɔkɔ. Míaƒe kabinete nye ɖeka. Edze agba va ɖe vɔtsa mɔ le nu ya. Le míaƒe kabinetea me. Eye nya ma kekea, menye nya vi wònye o. Enye kple be aɖɔkɔ míegadɔ aƒe me o. Ɣesiaɣi ko míele special branch. Wonya ebia me mí. Ema fia be ɖeko wowɔ ma kɔ de miawo. Ɛ, ɖewo woe de mí. Ɛ, me míawo ƒe nu yɛ. Ee. Kɔa. Míele dzihoa. Ɛɛ, dɔ biwo wɔna ɖe nɔ mía gbɔ ŋkɔe nye wɔɖie. Woɖi be nye kple Kɔbla ɖɔkɔe nye ame yi ke ewò di la. Gake Mawu megblɔa tɔwo ɖi o. Ye nye ɖe míeva wɔ nui. Edze agba aɖɔkɔ hã va yi ɖe ala kple. Nye hã meva yi ɖe bɔlɔ ƒe ŋɔlɔ̃ fi. Ne tsi ƒo la nyɔ kpɔ. Ee. Eɖo dze vɔ. Koe nye ƒoe ɖeka. Ye wòba yewo ne va bia nu ya me. Yewo ne va bia nu ya me. Miava bia nane ta. Aa, ko míeɖe afɔ ɖo gbe. Egbea mía ewɔ nu ya. Nu ka míeva ya se? Gege ɖe xɔ me zu dɔ. Wobe nane wokplɔm ɖo. Nyemesie kpɔ o. Nane wokplɔm ɖo. Ta no na ame tsi ma kɔ ɖi hafi mawɔ nɛ. Koe mege ɖe xɔ me hã o. Eyi meko tsia ɖi etrɔ ale kɔa. Eye ko wobe ye srɔ̃ ɖe si nam. Nye megbɔna afia ɖu ge. O. Megbɔna afia ɖu ge. Onye. Enue bu nye o nui. Ehe. Fia Bɔn medzi be mado dziku. Eo. Medzi be mado dziku. Hafi enu ya enu ka la medzi be mayo teƒe o. Ee, ne nu ble o. Ee, medzi be mayo teƒe o. Yo be nue bu tso ɛɛ enua mi na ame akpɔ ge. Me yi ke wò dɔa míekpɔ ge. Meku ɖe míawo mía ŋu o. Koe nye gake eye gblɔe nye megbɔna afia ɖo ge. Ka leke míawɔ ge ebe nye me míame evee míegbɔna amea kpɔ ge. Koe míehe gbɔ. Memi ɖe agbe meyi ɖe teƒea. Kɔsiɖagbe metrɔ. Adzo ɖe agbea ye míaƒe CO, commanding officer le P office ya ye wòbe ne woyɔ mí vɛ. Ko míewɔ nui. Ye míeyi. Ye hã dzogbeawoe. Nu ma ta melɔ̃ dzogbewo ƒe nya ɖo. Yobo Akako. How can we manage to see what is happening? Ye megblɔe nɛ be enu ya ɖe ne wodze agba. Signal regiment mi ha tso mievɔ tsa kpɔm o. Ta ega afi mae woxe fea le. Ne wodze agba wɔ yo duplicate nu yawo ele signal regiment ta. Ne wokɔe vɛ ɖe eye woke bu mea míekpɔ ge. Ye wobe ah eka ko you are a sensible man. Nu ma ke ko wowɔ nui be ne woyi ɖe signal regiment ta woava axɔ payment voucher ɖe sia ɖe vɛ. Ke wole dzi ʋua wokɔe vɛ. Míeva ɖeɖe tso ma wɔm, ɖeɖe tso ma wɔm, ɖeɖe tso ma wɔm. Ekpɔtɔe 46,000 ane. Kɔme yawo ke le nu ya dzia, wozɔ ame kukuwo yi ke nyɔ nyinya. Gake woatso fe xe ɖe wo ŋu. Woxe fe ɖe wo ŋu. Womee. Amewo ƒle skuta. O, kple nuwo nya gã ŋutɔ, menye nya vi o. Míele dziƒoa, wova kpɔe be ke míame yiwo ke le ɔfisi, audit ɔfisia, míŋlɔ míaƒe asinu. Míakpɔe ɖa be meka tutu ƒe asinue. Ewɔ dɔ. Ewɔ dɔ. Xefa. Ee. Enye nye ame gbãtɔ. Nye nye ame gbãtɔ eŋlɔ nua. Aɖɔkɔ va ŋlɔe. Ebluviawo le mía domi, wo hã woŋlɔe. Eva ɖo bosumevie ewɔ nua, eva ɖo dzi. Ta edzi be yeatrɔ asi nu. Wokpɔe ʋu be ne gbugbɔe ŋlɔ. Wògaŋlɔe. Eto vovo tso eyi wòŋlɔa va. Wobe ne ŋlɔe. Etɔ̃lia kɔ ye wòva sɔ kple vɔtsa ya tso signal regiment. Ye wobe ne kpe ɖa. Ayo, míaƒe nukpɔlawo, medze ɖom kple tɔgbui Solaga Akakpo evelia, ɖusifiagã ne Bɔlɔve ŋlɔnɔƒeawo, ye exo tum na mí ku ɖe eƒe nuteƒekpɔkpɔ yi wòkpɔ le eƒe sodza me nɔnɔ va de asi ne fifia. Enye meyi nu ƒom kpli ŋkɔe nye Sunday Nyakpo alo Tɔgodomakpa edzro gbɔ meɖi o. Míaxo dometsotso agatrɔ ve mia gbɔ, miwò ɖeka kpli mí. Davintɔntɔ. Davintɔntɔ. Eish. Wò ŋutɔ nenye dzagbagba ne nànam Tasty Treat Biscuit akpakple Milk Snow Cake ma nenam ŋtsɔ ma. Hɛ ɖeka ɖe ebe ŋkɔ. Mebe medzi Tasty Treat Biscuit kple Milk Snow Cake na nye master. Ye nyo na amegbetɔwo. Akakanesh, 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 mega, mega, bamijo. Atanam de madwa. Ah, matana xɔ. Ke tɔnye ɖe? Hã? Ne ɖe dzim aƒla dzra, dagba na yɔ 0550 679 170 alo 0503 123 456. FDA da asi ɖe bɔblɔɖoɖo sia dzi. Yo, míaƒe nukpɔlawo, míegatrɔ gbɔ. Ke wɔna yi wɔm míelea ye nye tsitsiwo ƒe xotutu. Ke medze ɖom kple tɔgbui Solaga Akakpo evelia, ɖusifiagã ne Bɔlɔve ŋlɔnɔƒeawo. Ke mie mia ŋkɔ si mie mia kpɔm le mie mia kpɔm le eƒe aƒe fiasã me afia. Ke enye kpli dze ɖom. Ŋkɔnye nye Sunday Nyakpo alo Tɔgodo Makpa. Matrɔ ɖe tɔgbui ŋuti ale be nya vevi aɖe wòtrɔ yi nɛ vevietɔ ku ɖe nya deakɔname le eƒe fi wònɔ fexenyawo dzi kpɔm le le eƒe sodza mea. Matrɔ ɖe tɔgbui ŋuti wòayi dzi nɛ. Tɔgbui, metrɔ gbɔ ve gbɔwò. Ke aleke nuwo va yi ɣemaɣie? Leke wɔna katã va wu nui? Eyi ke míeŋlɔ míaƒe asinuwo keŋua, míava le mía devi ɖeka tsɔ gbovi me. Eŋkɔe nye Prosper. Aƒe aɖe gake afiaɖi, afiaɖi ko míeyɔnɛ. Aƒe aɖe woyɔm be afiaɖi, afiaɖi. Ee, ta eva lɔ̃ be yetutue ewɔ nui. Eye liste ame kukuwo kɔ yi ne paymaster le signal regimental. Fifia nya dɔ vɔ. Enya dɔ vɔ. Hafi wonya be enye kple aɖɔkɔ naneke meku ɖe mía ŋu o. Ɣemaɣi hafi woanɔ nu ya me tom kpli mi ɖe, ɖewo ɖo asi mia dzi loo miegale dɔwɔƒea? O, míele dɔwɔƒea. Míebe yeawɔ dɔ. Ne míekpã ga ɖeka kple afã, ke míeyi ɖe SID. Numekuƒe va ku nu me. Woaku nu me kpli mí. Ezã ɖo tsina kpekpekpe. Mole míede gaxɔ ya o. Gbeɖegbeɖe o. Ɣemaɣiwo mia tɔwo katã miewɔ dɔ wokpa le aƒeme. Wokpa le aƒeme. Miegadzroe ɖe. Míewɔ nui. Ee. O eyi wòyia nema. Wove ale paymaster ya ke le signal regiment ya. Ye nye lieutenant Kɔku Dzesi. Woli. Wɔme ne wò dɔ. Wole wɔme na katã kple Prosper. Soja me. Gake Kɔku Dzesitɔ ezu civil case. Wobe die mɔ ƒe ade. Ke sodzavi yawo ke kpe ɖe ŋu woame etɔ̃. Nenye be wode wò gaxɔ me ŋkeke 40 ɣemaɣi kɔa, nànya nyuie be yete ɖe aƒe ŋu. Nu sia nu gblẽ nu. Wonya wò vɔ nye ma. Megate tɔtrɔ gagbɔ ve. Gbeɖegbeɖe ta Prosper. Ya xɔ ŋkeke 40. Eye wòdo go le garu ma kɔa. Ewɔ nɛ. Mexɔ pension o. Gake nyanye ya ema. Magblɔ be mexɔ pension. Ee, mexɔ pension. Eya ye nye ma. Ee, ko magblɔ be nenemae wòyie le míaƒe audit office ya ŋgɔmekuƒea nenemae wòwɔ nu ye. Eda ɖoe fia menye gbe o. Ke wɔna kawoe gava yi dzi? Fi ke nu ke gava nye ŋgɔyie ganɔ afi ma loo alo gayi ɖe teƒe bubu? Oh, tso afi ma wona meva yi ɖe military academy le Tesi. Ye hã fexeƒe. Efexeƒe. Ko menɔ afi ma. Ale be 1977 eƒe 1890 ye wòdze be mayi ɖe eƒu godo. Gake egbegbɔgblɔ me mama ebɔ ebɔ ale gbegbe be menye nya vi o. Míaƒe paymaster ŋutɔ ŋkɔe nye Major Bamfo. Ebe yeƒe cousin alo ee nɔvi aɖe le ɔfisia na mí. Ebe ye yi ge. Gake ɖe mía ballot míakpɔe ɖa be meke yi ge hã. Enyui tso nu ya. Wobe ya gblɔe. Wova wò nu dada ɖe mi be miatsɔ. Ee. Wova wò nɛ. Eye wònye nyui tsoe ta. Ya tɔtrɔ ɖeke mele. Ebe yewo yewo sugbɔ ɖe ɔfisi o. Ta ame aɖeke meyi o. O. Tɔgodo akpa. Efue me kpe le nu yi lo. Xexea me efue me kpe. Ko. Gake wòhenye dzɔgbenyui nam. Nu sia nue Yehowa míetsɔ akpedada nɛ. Eƒe akpa ke va nye dzɔgbenyui nu. Wozi wò mɔkpɔkpɔ dzi be mègayi o. Leke wòva nye dzɔgbenyui nu? Ee, nyemegblɔe ne dzinyelawo be o. Ne mege ɖe sodza mea, mege ɖe ƒu godo. Ta ɖeko metsɔe ho zui. Labe yevuwo be tribalism. Ɣemaɣia tribalism ewɔ nu ya ale gbegbe be menye nya vi o. Gbegbɔgblɔ ƒe Míele dzi ʋuu. Ɣemaɣia enu ya míaƒe commandant le military academy ye nye Air Marshal Buatsi. Ye hã gblɔ ta metso ɖeke me o. Ke míaƒe adjutant yi ke nye afɔgɛdola ne commandantea ye nye JJ Rawlings dadaɖia ƒe vi ye hã Dzamawo dzina. Ye nye Hupemba. Ye nye adjutantea. Eye wòsia evi enye kple ale míele. Evi ale gbegbe. Oh. Ye Marshal Buatsi dza Buatsia eva zo. Ye Colonel enu ye va eŋkɔ ɖe. Oh. Eva ge. To ava ge. General Kwenu. General Kwenu. Ema yia. Arnold Kwenu. Eh, Arnold Kwenu. Ema yia Kenele. Ye wòva. O 1978 ya. Eyo mi katã be mi tso míaƒe enu yewo vɛ. Yi ke míedze dɔ gɔme. Va da asi ɖe. Le ke miekɔ ge ɖe sodza. Ee, va wɔ nɛ. Ko menya nyuie be eh, Captain Hupenba ye gblɔ nya nɛ. Labe nye nye nɔmba ele ŋgɔ na ame mawo katã fiwofiwofiwo. Ta yi wowɔ nu ya, wobe PO officer Akakpo is going. Ele dzigodo. Eh, Arnold Kwenu enye yi gblɔm. Akakpo is going. Major Bafobo ezu be eye ƒe kesinɛ eya kpɔtɔ li wo dodo ge sodza me kple tɔtewo. Kwenu be Akakpo is going. No publish ye numake. Ma o o tɔ na fɔ tem ɖe to. Ah, ah, o. Nye menya gɔ̃ hã be. O ŋutɔ mese mu. O. Ke eyi wowɔ nu yibɔa, ye Captain Hupemba ɖɔ ame ɖem. Ba ale yi wowɔ nu ye ta kokokoa, nye me yi ge. Eyi Bafo gbɔ, Bafo be nye ma yi ɖe leave. Nye ma yi mɔ keke. Meva ya gblɔe ne Hupemba, wòbe nye ma yi. Nye ma yi mɔ keke. Ne nu ya ɖe mo dom ɖa, ya na ge woava gblɔe nam le aƒe me. Ene yi mɔ kekea Mehele afi ma o ɖe, ayi ma ne le aƒe ma woava na nànya. Ee, labe ne nyemese nya aɖeke o kɔa, woagblɔ ge be o, nyemele serious o. Ee. Ke wotsɔ ɖe wo nu ya, nɔvia. Ɣeyiɣi ke woava yi ɖe Dodokpɔ, lãmesẽ dodokpɔ le 37 ea, ya ɖeko wowɔ nu yi zuka ko bo no yi ɖe medical. Enye le aƒe me yi menya ɖeke se o. Bafo va yi ɖe ɔfisia be no ko enu ya na nae. Nyeme nyemeli o ta ne kuma kuma nye nu ya wotia nɔ yi nuƒe ba be metsɔ ge nɛ o. Ye metsɔ ge nɛ o. Koma ɖeke mefi to fi ne wobe wo dodokpɔ ɖeke wɔm ne dzadzraɖoa wɔm ɖe afi ma yi hã o. Ɖeko mele aƒe me ko o. E Nigeria vi aɖe Enye kplie le xɔxɔnu ɖeka ye ko nu ya vɛ, agbalẽa vɛ be Hupenbai koe nɛ be ye ne ewɔ nui. Ne nye maƒu du ayi ɖe 37 ne mava awɔ dodokpɔ. Ne menyɔ ye gbe be ye me nye atsɔ ge ɖe Major Bamfo. Wòkɔe be, O, alekee? Ɣetrɔ ma ye nye ɖe metso kple agbalẽa. Mía ame wuieve wòdze be míatso Military Academy ayi ɖe ƒowawa godo. Enyee kple ame wuievea, wo ame wuiɖekɛa wova yi ɖe 37 abe wò dodokpɔ. Ekpɔ tonye. Koe mexɔ gbalẽ. Gbetɔ ko gbetɔe. Kaka maɖo labea, nye nye dzi nɔe ke enye kpli míenɔ le AA fia. Ye nye lab technician. Oh! Ye bo senior nu ke zɔ ye me tso nya gblɔ ni o bo kɔ gbalẽ be ma sa no. Eyi ma ɖo fafam no nɔvia fiɔ ha ɖeviwo ɖe le teƒea. Oh. Tsɔ gbalẽa be ma sign o. Edodokpɔ megale ŋu. Ao. Míame nenie tso military academy-a? Eye wobe míame wuieve. Wo woƒe ŋkɔwo eli ɖokoe mewɔ dodokpɔ aɖeke o. Nye ma va ya gblɔe na wo be wo katã wo pass. Ewɔe aɖe mo le ema ewɔe mega enya xɔm ɖe wo ŋu lo. Wo katã wo pass. Woyi ŋɔ ke ame va yi ɖe kampua va ya kpɔ woƒe ba. Wobo leke mewɔ nu ya ye bo mede nye ŋutɔ nye dzi nu ye le teƒea. Ta be magblɔe na mía tɔwo be wo katã wo pass. Mewɔ dodokpɔ. Nye hã nye ŋutɔe le eme. Ee, wobe nye magage ɖo afɔ pay office officer o. Nye magaɖo afɔ afi ma o. Nye madzo ne nu ya de ne live ade kɔa ne nye mava. Míele dzi ʋu ŋkeke ade me va yi. Oh, ne kpɔ du yi ke gbafo ɖe ɖe dzinyea be nye megagblẽ enu ya emɔnukpɔkpɔ ɖe yewo kple tɔtɔewo eye wo mede meva yi wɔ dodokpɔ. Foolish man. Kple oh. Gake nye nui zɔa. Eva wɔ nui be ne nye me yia nye ma ƒle asrã eya nɔ gangui me. Nye ma ƒle amewo vi ne ye ye zãna. Ne yi ɖe ƒugodoa. Ee. Nye be yo. Nye be yo. Nye le dzi hoa. Ŋkeke ade nyemetɔtɔm ɖe ɔfisi o. Ɖewohĩ mava wɔ nane wòatui ade ŋu. Eye ŋkeke adea la kɔ, aƒemee metso hafi eva yi ɖe mi ee Michel campua, fi mae míeƒo ƒu ɖo. Batalionia katã fi mae míeƒo ƒu ɖo. Gbea gbe wòdze be míadzo. Wohekpɔ mí ƒe airport nye afɔ ɖo yameʋua me hafi menya be medzo. Wohenye dukɔ ka me yim miele? Míeyina ɖe Sinai Desert. Israel kple Egiptetɔwo domi. Eye míawoe le buffer zone alo míawoe le wo domi. Yi ke ame aɖeke maga cross ava nɔvia gbɔ. Eye míawoe le afi ma. Eyo míaƒe nukpɔlawo, menɔ dze ɖom kple tɔgbui Solaga Akakpo evelia, ame yi nye ɖusifiagã ne Bɔlɔve ŋɔnɔƒeawo. Enɔ exo tum na mí ku ɖe eƒe nuteƒekpɔkpɔ, nu yiwo me wòto hafi egba nye ekpɔkpɔm le Avenɔ TV fia. Edze ɖoɖo kplia, metsi mo egake mia ŋutɔ mienya be ne dza gavivim ʋuu, enua gavivim ʋuu keke hã, míɖo ŋkue eza dodom na dzɔgetsolawo. Fienyiatɔea, míese ge ɖe afia gbɔ nyitsɔ míaga ayi ɖe dzeɖoɖoa dzi kple tɔgbui Solaga Akakpo evelia. Miawoe eva wò dɔ. Davintɔntɔ. Davintɔntɔ. Eish. Wò ŋutɔ nènye dzagbagba ne nànam Tasty Treat Biscuit kpakple Milk Snow Cake ma nenam ŋtsɔ ma. Hɛ ɖeka ɖe ebe ŋkɔ. Mebe medzi Tasty Treat Biscuit kple Milk Snow Cake na nye master. Ye nyo na amegbetɔwo. Akakanesh, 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 mega, mega, bamijo. Atanam ɖe maɖua. Ah, mata na xɔ. Ke tɔnye ɖe? Hã? Ne ɖe dzim aƒla dzra, dagba na yɔ 0550 679 170 alo 0503 123 456. FDA da asi ɖe bɔblɔɖoɖo sia dzi.